Tuni nikho a ibol bou hile, a wedding in ken lhangpi hung sung lhang ute. Kipat deuh a itaopi diu chu, kani Paul, ama kani lut pi ven lang. Ama kipat a tao ding ko masang un. Tuni program ding kiman chan ding, i dinga kisukhom nau, sukhom na lou, pen tao tu ka ve kiman sei ding kate. David Khongsai testimony song kiti, David ka ve a kiti hen lang ai, pi lai. Ama, tonsot lamkai na kona Pathen a hung kigeldoh a, Pathen vahchoi la, ahinsa la, akigeldoh na, apengthah na la, ti dan la, release bol u hin, alam in chule tun kahung e, hi, Kuki Gospel Official Music Video. Hiche, in hi, mang nga ni ko hi ni tu. Bas pe na la ko lo hen la. Tuhin ipi le phat pan diuvin. Koma, eima pui diu, eima pui diu, kani ko la ma phat ka pi ma sian tau te le. Amen. Pathen in phat pha eipeuvin, program kichim jeh in, mi te bang ni, mi chan ko ni deu, Pathen in aman lang, te vai la bang sa me lo te, ta vai la bang ni, bang ni. Oh, vai na. Phat pha, phat pha eipeuva. Ipa Pathen in aman lang. Ani channa, hilai ho mun, tabang, release bol a thei dinga, ei phal seiva. Lisa Houbung, lamkai ho, mipi ho, chunga kipa thu ka phong masapen in. Athum channa, tunin phatna, ingailu a, hung khom, mipi ho cheng ahin, chunga kipa thu pen pouvin, chule guest ho, chief guest ahin, guest of honor ahin, functional president ahin, tengle, kanite ho, kanute ho, kaute, kapate ho, VIP sa kikou ho, nungjao talouvin, achung cheh uva, eima, na kipa thu pen pouvin ahi. Tuni nikho hi, kagel ding le, sit ta a um ji, ji an ti le, sona pa na hi tabang lunggel hi, kana nei nei, kum khat lang chi tan. Tuni nikho a hi, mu thei a hi, photo hi kamu le, kakipah behseh le, kahasei le, kati thu hin. Kei le, sot le ding kihasei la le. Ahinla jong le. Phat chesa, ti ko ki ma, che che na ni ha to ni hin. Ni phat na ni ki ho. Guest ho hin, kani gram nei lo le, so big sang la le ni. Ni ne ta ta ta. Jang sia ni, ni mu di ko na sa ta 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 ti. Pathen in ka taona sam ti. Ka mu chen in, Pathen lai a chu. Jolnei la ka sah ti vang a chu Pathen jing a. Taona kana man a. Pathen, jolnei la hung nang sim a lungset jong. Tua hi lungset la sa ding kahi. Nangma nei kithopi. Nampi ho sunga kamin hi ana chesah hi, tia hi kana tao ve Pathen henga. Ahile, Pathen in damna ei. Amen. Tun kan, tun kin a GPS a, tun tu, tun eito peh u, ama pa, Father, te ho. Amen. Hello. Boy. David, masapen a, chapang phat pha imu sah uva. Pau Pathen chu, loupina chang hen lang. Tuni a i ga gel a hin la. Kei chulai a kahung din hi, phat lam man ka dim in, ajeh chu, tulai a COVID-19 ahilou le, boina hahsatna len lai, na hahsatna len lai hilou le, Roi ka bol ho, ahilou le, singer pa David ho hin, nichin mithem ahilou le, ani jou ho koma ka che uva, ahilou le, panpina hi nang ipi jong le, kithopina, ka sei leu, kei sanga ahilou le, tuni a hung ding ho sanga, ahilou, pha jo tampi, hung kalsong thei diu chu, ka tahsan in, ahinla, jo jo i thei talou din, amahon jong, Loi le gol hina ahilou le, iti ti dam. Ngaina tah a, jong ti nau chu, ka ga gel lai le. Ken jong, asei masanga kon chun ka ga het them in. Hijeh a chu nei man, ahilou le, bol thei man. Tia chu hung ti nom, ahilou ti chu ka tahsan in. Ken jong, ka ga gel lai le. Ka jolpa David jong hi, love song na sa kon chu ka ngaisang mama e. Ahinla tua phat cheh gospel testimony song release ahin bol thei jong hi. Chu program chan a kei jong guest of honor a ka ga jao thei jong hi, langkhat a kei la vangpha kisa mama jeng in. Hijeh chun avel in Pathen ka thangvah kit in. Ken jong, nei man bol thei man tia chu kahung hi pon. Ka ngailutna vetsahna chu, nei kham kham. Ahung a chun nei kham kham ti chu jing lou a kati a, khet ding ding jong. Athengse na chu ka ngailut val a chu ka sei ding. Hijeh a chu tuni a le, ijat ka nei jong hi pon, tamtah ka nei a chu ahung lou kai pon, ka ngailutna vetsahna le, ka gelkhohna vetsahna chu ka nei kham kham ti ding a kahung hi. Chule, pan a sei be lem. Eiho lhang ga kiti le Tahbung Leisang hin, Jiribam lhang hin, phatna, adehset in, Huijin Company ho hin, phat masa lai a kon in na bol uvin, love song album hi jong le, min than nau, ahilou le, David Khongsai chu koi ham, tia, Manipur pumpi ahilou le, India pumpi a Kuki chate, tena jouse a i pao uva, la ngai te jouse hung het nau chu, Huijin Company, Huijin Film Company amaho jal jong ana hi in, hijeh chun, tohkhompi loi le gol te ho hin, Huijin Company director langa mopo, amasapen in ka jana salam kahin bol in, chuban le, maban mai tabanga pan la uva, gospel hetna, hoilang lang hi jong le, hitabanga hi, eiho lhang a hi, bol thei ima inei lou chu, thu chom hile, itosot tu, ahilou le, khat le khat, thilbol, tia itosot tu na, tia poimo jal a chu, poimo na chana, pang jing dinga mabana jong, kei jong, Noah dinga, hung pang jing e ti chu ka phon ba, ti na, kei jong ka kipah in, thusei jeh, kasah jeh, ka them pon, kipana jal a, kei jong, thilpeh neokhat kanei nom in, Huijin Film Company director pu, ahilou le, singer pu khat pen, nang la pi da chun, phan tin chu, keima da phat man nai ta te chu pa e. David Khongsai, Jason Nisao, Tuntong-e, Kuki Gospel Music Video, kei, keima, mandok nei tai. Alapi tu David ka vesa to te unte, abana, chief guest pa, ama phat ka man kiti. Thik le thik lou, ni pon, athu hi, na ngai pi la dong ke masa ve. Ijat ja, hong ta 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 le, ni thim bo. Ni chunung te hong ta hi. Michonse keima dinga Jesu Christa apen ni, keiman hepha louvin, lei nopsahnan kana mangin, hinlah Pakai Jesu Christan kei eihung lhatdoh. Tun kahechen tai, Pakai nei ngaidam o. Tun kahung e, tun kahung e, nei sang o. Michonse nei lhatnan, gimhesoh natho e, keiman ibol tangem, nana tong tange. Hepa, nei ngaidam o, michonse keima hi. Leiset nopsahna ho kana ngolpi lai chun, athi thei lou danin kana kigel. Abana, houlimna nei dingin Partner President ma phat pai tau te ne. Masapen in, phuba pen ute. Pa me pu nei ti hom te ve. Hom chu lang khat a. Yes, na kikou ho le. Ka gel a le. Thupi lou tah hi a, ni nga jong le, chi ko ma le, i ha ko lou le, kilou. Ahile, akipah te, kipah te, akap te, kap te, ding ti chu, hi a le, atah a chun. Akipah te, kipah pi ding a, akipah pi jong, kipah jong ngai. Ahin akipah jong jep, ina khat chu, lou helou a. Jan ni pa pa la tu. In mun jong lou va, i pa na in le tu. Nang pa na in le. In le ti um ta lou ya tu. Pang phang phang yen in. I ti le, i bol lou le, ko do si le. Ala kha gel le tu ni men. Thupi ta si gel le. Thupi mong mong ka tong le. Houbung mipi te jouse jong le. Houbung na hin, hin si se la. Pa so ke le ti chu. Dong ka hin hin la. Aso a ko ho. Jong in, lo he lo wa, ko mi wa le. Ya ka jong ko lo lo jong le. Jong le ipi jong le, vannoi leiset le nao te le a san ho. Ko lo ba, wa la chi ma te jong jong le. Eiho thah ngam lou va. Pathen in, eima pui a le jong chu. Mu thei jong le, masapen in pao le thangvah in la. Ai, ei jong. Sei ding tampi ka nei e, tunin thusim na ka hin, ahin le la. Ijo sei hen na le. Na mo kai pom prom i la ko. Ni jong sei, ko te sei ding jong chu. Ka deisah ding ka pu e. Ahin le la, ka sei ding ko pen chu. Ko se, nao, chapau, pau, u, David in, aman, hiche gospel album in kon ahin. Adang chu, hiche case pa jong kasei tan, hiche company ho, panla na nu ya, tuna, tuna bol bol, jouse jong kasei tan, chu, sei ko ta pu e. Lau sang sa lai, ke na ka sei in, gospel album, bol ding hin, gospel la sa ding hin, gon ke nong, ke kham kham in la a ding nong chu. Ke dong nong la, ke la te pa nong chu ka sei ke pa e. Ahi te la ma chu, a sot pi chu, ka ma thei lo ba le chu, ya kai ho chu, kimangcha. Ki bol le ti chu, an ki ve jing. Ahi, sang hin, ama nong sei ka mo na ko na. Wai ke ba ye da ti a. Mental kuma ta so ko a. En ke la he le. Aman, a ke dungjuia Pathen ti a, tu ni pa na le ko te a. Tu na tu na hin, ama tu dong, ka kipah e ti tu dong cha. Ma tu na pa tu ka ko ni ti. Ahin la ka kipah e ti a tu ni ma hi. Thil pe e le wa he le vetsah ding. Ahilou le. Kipana kha imacha bol kit thei ding, iya kon jong ka dei pon. Jong le ka kipah e tia, hilou hiam sanga tia chu. Tunin phat a chulai lama hin. Hung dingdoh ham ham hi hin, hijeh chun, thei hen lang le. Min paona hi thei hen lang le. Ka nei pen, ka nei pen, hung ding pon, hao pen, hung ding pon. Ahilou ahile, ngailutna ahilou le, anei a, imacha mo anei poi, ngai. Jong le tu chunga heta bang he sei na jong. Hiche pastor president a jong na ana. Kigo, kivan tam jong le, gel le vin jong le. Kham kham a chu, vai le gol te chu, Pathen kham kham a, ahilou le, kham kham a, kham kham a chi vin. Kei vang Pathen sa sun le tam vin. Ya ti ding jong he pon. Jep ti lou ahile, kong sin lam pang lou ngai lou da la tia khat tia ni cha yo. Ni pha la le den jo, ti nga ahile. Director pu, win company a. Organize ko lo, ti la ko kong ti wa chen jo. Ti kham kham chu, da san de he. Ti he, ka ga deisah, ti hin pha na sa. Chule, lo lama director pu na se, min kiti hi, akitho he, ti chu adih tah hi. Hello, akitho kiti chu adih tah hi. Akitho thei le chu, hoiya kona hung a. Akitho na kona chu, thil khat a um lou le chu, thil khat akitho thei lou hi. Ahung lhung ding tilou le, aumsa kiti khat chu, kila a story chu kihi a, kitho hi chu, akitho ko tah hi ko. Ahinla hiche a kona chu thil chu atah a hung soh ahi ti chu toh, hetcha khat a iga sei doh nom ahi. Hiche hin vet teuva ahile, mi tamtah tulai nunga program ho tamtah in lou. Hitobang dinmun te a le, chan a jong Pathen kihetdoh ahile, kakihetdoh thei, ahilou le, kakimudoh lou va, ho e ti pa le, hiche film company ho, ahile hiche David, Nasim a kona album hin vet na diuva ahi. Semthah na le, ima ahile, khantouna cha a nei theina dingin jong, kei jong avel in, hiche la, hung ki release ding, ki release ta ding, hin vet na diuva ahi. Pan la chi ding jong, pai ding da, ding ding ahi. Seisa khat ko katin, sei bang khat a, ga kinom un. Ahilou le ga kinom chu. Hiche te lamkai hung san te tin chu, kinga pa na. Sai tam te ya ta sei khel sei ding la ma ahile. Release bol kit teng uva, sei phat a ti tu ga sei, pa. Kipa umin, guest ho jouse chunga, houlimna ngeitah le tilkhouna le panpina neipehna chunga, tung cheh uva vel a, kipa thu kasei, adehset in amaho jouse dingin avel a khatvei khut vang peh ute. Tua hi, VIP icon te ho. Seinom nei phat nung nung le amaho phat tua ipi diu hin. Lha, anong hi, ake thim jeng tan. Jongle program hi akichai ding koi tan chun ka nga ha te, in guest, VIP ho amaho phat la te te. Jongle, kipa le sa na, chulon na kam cha jongle. Chinu a ki ko ne, kipa e jan te ta te ma ka. Hai, Upu Christian Church, Thanglam Veng ho, ka ta, tuni program Pakai ka sopi, ma, Ipi sei got ha ga, sei tung ho to to. Ta, ta. Mo ve ve lo da ta ta ve de he. Hey, hello friend. Tuning nikho a hi, sai, hiche album abol na, release abol na hi, kichai tai. Tuna sopi u le nao ten hon, lungset tah a hiche a kamu ding le, nahon share, like, subscribe, ti bol ti ding, ti bol ti.